amigos! ¡Hola, Juan! Estoy aquí en el estudio de televisión y Bartolito está muy ansioso. ¿Vamos a acompañarlo? ¡Sí, vamos! Tenemos que adivinar los sonidos de los animales. ¡Qué divertido! ¿Qué sonido hace la vaca? 3, 2, 1. Amigos, ¿ustedes qué creen? La vaca hace ¡au! No, Bartolito. Ese es el lobo. ¿Qué dicen, amigos? ¿Le damos otra oportunidad? ¡Sí! ¡Otra oportunidad! ¡Claro que sí! Bartolito, pensemos de nuevo. ¿Qué sonido hace la vaca? 3, 2, 1. ¿Ustedes qué creen? ¡Sí! Muy bien, Bartolito. ¡Bravo! La vaca hace mu. El gallo muy contento triunfó en la televisión. De todas las gallinas Bartolito se olvidó. ¡Qué divertido! Suscríbete al Reino a Jugar para conocer todos nuestros videos. ¡Adiós!